Nungtuku puinteter Albert Einstein-i ashi, shisa liokdak angazükbatem ama tokmar, kechisa anünger, ibaji chichiba shisa liokji lir. Education is what remains after one has forgotten what one has learned in school. Nisung ka taküm alimai chunger ta agizüktettsüsa mulutettsübaji shisa liok ajanga ya lir. Nisung kati shisa liok aser tesayuba balala jenti angazüker, saka item rongnungi taküm nung kanga dang tongtibangsa tesayuba kar asenoki kodanga mamatoker, aser ibaji küm jenti shisa liok bushiba tajangzükji lir. Angazükba ajakbo asenoki teti bilema marutsü, saka koba asen asoshi tenüngdaktsü lir, ibajibo teti azüter taküm nung mapa küma benshia aotsübaji kanga dang tongtibang ta, tanep iba o ajanga asenoki angazükdi.